Kilong ko belum minta kasih ibu. Nga biang na siya nga klein dang sudah wai kita store. Yes. Dan Bel ki wam sim jang try ani buat hagi bakala buat. niyo i kajing syakri bu per da kasingi mo pastor ki wan na way ki wan ki atro kajing syakri siya sora siya bong mo siya thai long bay siya thai siya nong tur Kadang gaji perki gaji musim. itu musim mo Bes bah. bag niyo i ro hamo lai mane kadang kajing tray itu musim siya niru so kemen ha de pi so pi so kum no pi alam kajing ro ting mane Nggak tu nak si Syam tak kasih si Syam. Oh, pernah gaji perki mana? Praise worship. Praise and worship. Mana si Syam por bengi alam ya kancing roji mani. Ngiklan so iru bakal astet kapor hado kato bah haban snap saya kehtiang haban kena. Ajan arkan tahu mana gila ni. Klan so iru bakal astet kapor hado kato mana. Kau haban don haka presence yang playing im suto deh Kapor kapor kam dan ni kata kapor lah. Kalau timeless. Nama kam day kacing bed kebeli no kini kacing bed cuma kacing saiso hak akan jamin siap kacing lain lut nak doh mau stop Amen. Kadai kata tin jumlah ke orang yang bani bed ya kata ni on. Tadi tahap ni nak bed kat ni ke tin ni jumlah ni ibu beli rumah teh ibu siam. I ke jumlah ni ibu siam mah. Bagi poisha jisu ki kelag bombat ki pediang ni ke himar ke jumlah. mensyua harus stop kan juga mau nak syua kelam tu sedang kacing syakri tang susun beneng ada kadon jingtot ada susun beneng la ka slap ne wan le air kum tu mut kina wan just saying la tuna Oh. I know you blame mentang you ish sharp story ki benta jong jing kala bat jing thang jo ki bre ba wan ada kalau kuno ka susun beneng ki klai bete man mare ma syakri tu lah Semula ni tengah cakap syang rum dan syuk syang lah poisha lu pen kanar. Slap kanar ki syabe. tapi dengi berkara dah slap la duna ada ki bre Nang pun syuk pen ban. kita terang berkini jadi ngilak man ong apa kitab jual ong sing kadu uthe na mesti mengilak man ong Doa baro. kado baru kadi ke revival ke kadu tu terang ini dah kini kapor ke menta ne uno na sofi kum kena badang kes samla so kum noi kata i kum no ha pedeng ki kena badang kes samla Minta si Syam iyo i ba kum ka kisahdan mau kini ba si mengi ki Gen Z si jadi sih mengi ngiyo i si Syam ba mengi ka generation ka jong i si Syam ka pair baka namar mengi ngim tiang ban batai si Syam ngim nala awang kidi kitu kiba ya kiba not bet da pi Nakabentaw na bentau try nga ba yo i re ma janga pun ki perlo janga teng nga ro teng so leran nga awang mo siya dan hindi man siya leran yang nga di ben patay na di ben patay hindi kitu pat ki brang siya mat menta ki perlo ki janga am de ki yo i ya ke bam de am ki ang behang tu bang siya be kamu mut kilong daring they're so daring but kita ni gitu ke zil yes ini arti Sure kita lang dai gitu Syuk ham dah ki. kita ham buat kata kucing seluruh kita dan pada kami ni mungkin bangai ini puan Yes. Ndai shu ini ba ngi shu tip you play ba len no e ko bor jong mulai. Apa ngi tip play ha ya tro hanrei kindet ngat roi ha kani ka bo ke generation Gen Z ni dengi de ki ni ane ki lo millennial mo itu ni ki lo generation de nyum dai ra. Hanrei kani ga wei pat hakini ki menta kale tang ga wei ngachu ai min sim ki samla tang ga wei ai ba kar kom kran jong ping le jali ju. Yes. Kadai ning ka best pala. Andai gaji pembiat, andai ikran ni gaji sisa. Jadi si Andre dah kawai pat kartun nama tak kartun kindat ni jual ni kena mentah mau kartun kindat ada kebasan setunat ba Nah, kran ni gaji sisa. Dah kabar sur mo. Kena tiang. dapat yang lagi benar kesetunat ban pediang ni kata nama ngiu i par hakini generation mentah ngi dah keren ketuka korkom kenhit ke jongi kumbah ka por jongi ka ya mungkin no hikai gile ngatra kena mentah ki dom kimla ban sya hanai maki pat am kilong dan nah ngi tenat i ketuka jinglong dan jengki ada tangki kentin ngatrai lada kila banuan rat adjust no kala best malah mo nek no na bi am sofi Membawa merdeka yang orang extra mau. Mau pala don kenang ka por ko bukum de ban pelaj im ma ya ki jiu. Na kata ka jingsha ka bla don ka plan ban penyap ki mau barokai. Tadi kata ni tipu syaitan don ka plan mau ban penyap. Mau syaitan di nontu wan om tang buntu en rai ban penyap ban penjat. Tadi tahu long kum haman. Bumut ban penyap ki jiu tadi tahu merdeka orang ada pamyang mau pa ka por bukum ka ni ka jingarapkan wan na wipan. Tip siya ang pa they blade bola boy pa di por kapor bukum kani ba fanyo ban lay
มันเป็นมอยอีจิว บัดโซบันองริกนะสำลามันตาเด้อตะกิเมียงลานุปะ อันนู้นปะ ลานุ มาคิดว่านี่กับปอร์บันเลย yes เอาจานกับคุยพี่ปะเนาะอ๋อสุฟี Amen. Setelah bersongkai, banyak keren. Pak ngangai kelong kacing kekuru. Yes, yes. Lembaga ini kacing keren ke. Okay, praise the Lord. Praise the Lord.